Muğla. Mavinin ve yeşilin birbirine çok yakıştığı Muğla'nın yüz ölçümünün %68'i orman. Muğla ormanları çoğunlukla kızılçam, karaçam, fıstıkçamı, sedir, ardıç ağacı ve pek çok endemik ağaç türlerini ve 200 civarında endemik bitki türünü barındırır. Su kenarlarıyla vadilerinde çınar, söğüt ve selvi ağaçları yoğundur. Kıyı yamaçları makilerle, dağlarının büyük oranı ise ormanlarla örtülüdür. Muğla ormanlarının en büyük özelliği Basralı ormanlara sahip olmasıdır. Basralı ormanlarımız sayesinde ülkemiz yılda 25.000 ton çam balı üretimiyle dünyada ilk sırada yer almaktadır. Çam balının tamamı Muğla ormanlarında konaklayan arılardan elde edilmektedir.